Гъэлъагъуэ Черкесск иджыпсту щыдгъэгъуэзэнущ республикэм и къэхъукъащӏэхэр. Нэхъыщхьэхэр кӏэщӏу. Къоблагъэр Хэкум и хъумакӏуэм и махуэр. Абы ехьэлӏауэ зэрыкъэралу щокӏуэкӏ оборонэ-массовэ лэжьыгъэм хуэгъэза мазэ. Анэдэлъхубзэ щӏыжиӏэр анэм къыдалъхуа бзэр анэхэм и быным щыӏуримылъхьэжкӏэ, бзэр мэкӏуэдыж. ЮНЕСКО-м еджагъэшхуэм къызэрабжамкӏэ, бзэ кӏуэдыжхэм хабжащ адыгэбзэр. Республикэ сурэт галереем япэ дыдэ къыщызэӏуахащ жанр нэхъ гугъу дыдэхэм ящыщу ябж цӏыху сурэт щӏыныр. Къоблагъэр ди къэралым и хъумакӏуэхэм я ӏэщӏагъэ махуэщӏыр. Февралым и тӏощӏрэ щым мы гъэм ирокъу дзэ зэщӏэузэдахэр къызэрызэрагъэпэщрэ илъэсищэрэ зырэ. А махуэщӏым ехьэлӏауэ еджапӏэхэми куэду щокӏуэкӏ ӏуэхугъуэхэр. Апхуэдэ зым ирихьэлӏащ ди тезых гупри. Январым и тӏощӏрэ блым ирикъуащ Ленинград блокадэр зэрыщхьэщахыжрэ илъэс блыщӏрэ тхурэ. Абы ехьэлӏа сурэтхэр къыщегъэувэкӏащ еджапӏэм и щӏыхьэпӏэ дыдэм и деж къыщегъэжьауэ. Блокадэр зэрызэпхратхърэ илъэс плӏыщӏ щрикъуам щыгъуэ Ленинград кӏуауэ щыта цӏыху гупышхуэм яхэтат Хьэбэз курыт еджапӏэм и библиотекарь Аслъэнхэ Аминат. Нэхъапэ щӏыкӏэ абы цӏыкӏухэм къажреӏэ Ленинград щызэуа Ди хэкуэгъухэм ятеухуа хъыбарыр. Даур Зэуал, Хьэгъундыкъуей Ажийхэ яй Амдулыхь жэуэ, Хьэбэз щыщ аргуэрыжу, мис мыбы и гъуса частым, Сидакъхэ яй Рашид жэуэ, Абазакт щыщу Къалмыкъ Мурат жэуэ. Целая делегацэ дыхъуу, Арэшыкъуэ Къанщауэ ди нэхъыжьу, Хьэбэз районым Щӏэныгъэ зиӏэу, жыджэру зэманым лажьэу, пщӏэ зиӏэу дэсхэм ящыщ нэрыбгэ пщӏиплӏ дыхъуу дылъэтауэ щыта Ленинград. Абдей тлъэгъуар нобэр къыздэсым тщыгъупщэкъым. Мис нэӏуасэ зыхуэфщӏ, нобэ цӏыхур щӏыщыгъуар ара, цӏыхур гугъу зэрехьар дэ къытщӏэблэ диӏэхэм зэхэфщӏыкӏын хуей, фцӏыхун хуей, ар фымыцӏыхуу, фи лъэпкъыр игъэхъар, фи лъэпкъыр жыджэр хэлъ яхэлъу зэрыпсэуар фцӏыхун хуей фэ ди ныбжьыщӏэхэм. Военно-патриотическэ гъэсэныгъэр нэхъ гурыӏуэгъуэу ди бзэкӏэ жыпӏэмэ абы къикӏыращи, щӏэблэр хэкупсэу гъэсэным и деж щхьэпэ мэхъу мис мыпхуэдэ ӏуэхугъуэхэр. Хэкум и хъумакӏуэ нобэ бгъэсэн папщӏэ пасэу щӏэдзэн хуей ӏуэхугъуэ нэхъыщхьэ дыдэхэм ящыщ зыщ ар. Сабийхэр езанэ классым щыщӏэдзауэ епщыкӏузанэ гъунэ псори абы хэтхэщ. Псоми и мыхьэнэшхуэу къызэщӏиубыдэр аращи, сабийхэр хэкупсэу, Я хэкур фӏыуэ ялъагъуу егъэсэным ара дызэлэжьри. Псалъэм папщӏэкӏэ сэ жысӏэну сызыхуейр ди сабийхэм нэхъ я гум хэхьауэ, нэхъ зэхащӏауэ мис мы екӏуэкӏахэм блокадэм Ленинград кърашауэ адыгэ къуажэ Беслъэней къыщаша сабийхэр щапӏар, абы теухуауэ екӏуэкӏа Классный часхэр, классщӏыб еджэныгъэхэращ. Хэкупсэ гъэсэныгъэм теухуауэ дрихьэлӏащ Беслъэней къуажэдэсхэм зауэм щыгъуэ къакъуэкӏа лӏыгъэшхуэр зыдрагъэкӏ дерсым. Адыгэ къуажэдэсхэм сабийхэр зэраубыдылӏащ япэрей дыдэхэм хуэдэу. Зауэмрэ ажалымрэ игъэгумэщӏа сабийхэр цӏыхухэм фӏы дыдэу ялъэгъуащ, урыс сабийхэр лъагъуныгъэрэкӏэ ӏэфӏагъэрэкӏэ ягъэнщӏащ а цӏыхухэр. Ди блэкӏам дыщӏэплъыжкӏэрэ, мыпхуэдэ лэжьыгъэ ди егъэджакӏуэм иригъэкӏуэкӏкӏэрэ, дэ ди хэкур фӏыуэ тлъагъуу дыхуагъасэ. Оборонно-массовэ лэжьыгъэм еджакӏуэхэр нэхъри хэшауэ щытын папщӏэ спортым и лъэныкъуэкӏэ ящӏэри нэхъри щӏагъэхуабжьэ, йокӏуэкӏ зэпеуэныгъэ зэхуэмыдэхэр. Щӏалэгъуалэр быдэу псыхьауэ щытын хуейщ Хэкум и хъумакӏуэ щыпкъэ къахэкӏын папщӏэ, жаӏэ егъэджакӏуэхэм. Мы лэжьыгъэр зи нэӏэ щӏэт егъэджакӏуэщ Кхъуэхъу Линдэ. Пэщӏэдзэ курыт классхэм щӏэсхэм асфальтым и деж сурэт щащӏ, мамырыгъэращ темэ нэхъыщхьэр. Зауэ дыхуейкъым жэуэ сабийм щитхкӏэ, балигъыр абы щӏэдэӏун хуейщ. Утыкум къыщоуэ патриотическэ уэрэдхэр, сабийхэми сэху зэщымыщкӏэ къратхэкӏ мамырыгъэм и нагъыщэхэр. Мыдэкӏэ кхъухьлъатэ цӏыкӏухэр зыщӏхэм я ӏэрыкӏхэр зынэсам йоплъ, шахмат зэпеуэхэм хэтхэри гупсысэу ирегъасэ, нэгъуэщӏ класс щхьэхуэхэм и деж военнэ ӏуэхум япэрей дерсхэм хуоджэ класс нэхъыжьхэм хэсхэр, автоматыр нэхъ псынщӏэу зэпкърызых зэпкърызылъхьэхэр зэпоуэ. Щӏалэ цӏыкӏухэм хуабжьу яфӏэфӏу икӏи кӏуэну хуейхэу, мыбы ипэкӏэ щӏэкӏа сабийхэм куэд щӏыхьахэ МВД-м хэту высшее учебное заведениехэм. Сабийхэр абы йохъуапсэхэ икӏи макӏуэхэ жыджэру диӏэщ апхуэдэ сабий. Къащхьэпэн учение гуэрэхэм кӏуэми автомат зэпкърыхыфу щытын хуей. Пщащэхэм ффӏэгъэщӏэгъуэну пӏэрэ мы иджысту фщӏар? Тфӏэгъэщӏэгъуэнщ. Сыт, сыткӏэ къыфщхьэпэну жыфӏэрэ гъащӏэм и дей? Щӏыпӏэ ущӏыхьэну зыбгъэхьэзырми къыпщхьэпэнущ, ауэ куэд, куэдым яфӏэфӏу щытщ зэпкъралъхьэну хъыджэбзхэми. Военнэ ӏуэхум, полицейскэ ӏуэхум хуеджэн къыфхэкӏыну пӏэрэ хъыджэбзхэм? Тхэкӏынущ. Апхуэдэ къыфхэту пӏэрэ? Мэ. Уэ сыт узыхуеджэну узыхуейр? Жыӏэт уи цӏэр. Сэ Миланэ си цӏэщ, апхуэдэм сыхуеджэну сыхуейт. Сытым пӏэ? Военнэм. Военнэу? Дауэ зэпкърыплъхьа-тӏэ иджысту? Гугъут, ауэ хуэм-хуэмурэ зыдогъасэ. Псори зыхуэкӏуэжращи, Хэкур фӏыуэ лъагъуныр зэхэтщ ӏуэхугъуэ зэхуэмыдэ куэду. Урысей къэралыгъуэшхуэм и дзэ зэщӏэузэдахэм я махуэщӏым теухуа хэкупсэ гъэсэныгъэм и мазэр йокӏуэкӏ, зэрыгурыӏуэгъуэщи, ар зэи зэпыбгъэу мыхъуну ӏуэхугъуэщ. Къардэн Заремэ, Шыбокъуэ Мухьэмэд, Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Иужьрей илъэсхэм адыгэбзэ езыгъаджэ егъэджакӏуэхэмрэ абы пыщӏауэ ищхьэ щӏэныгъэ здрагъэгъуэт вузхэм щылажьэхэмрэ ирипӏейтейуэ зытепсэлъыхь ӏуэхугъуэщ щӏэблэм адыгэбзэр къегъэщтэныр гугъу зэрыхъуар. Абы лъэпощхьэпо хуэхъухэм куэду щропсалъэ адыгэ зэрыс хэгъуэгухэм я жылэ ӏуэхущӏэхэр, егъэджакӏуэхэр, щӏэныгъэрылажьэхэр. Ахэм ящыщ зым епсэлъащ ди редакцэм и корреспондент Къардэн Заремэ. Адыгэбзэр къыздащтэр япэрауэ унагъуэра. Унагъуэм дей адыгэбзэр мащӏэ щыхъумэ, еджапӏэм дей нэхъ тэрэзу, нтӏэ, нэхъ тэрэзу зэпкърыхауэ бзэр яджу щытати, щыӏэжкъым. Нобэрей унагъуэхэм адыгэбзэм пщӏэ щыхуащӏыжкъым. Абыкӏэ сэ згъэкъуаншэр анэхэра. Анэдэлъхубзэ щӏыжиӏэр анэм къыдалъхуа бзэр анэхэм и быным щыӏуримылъхьэжкӏэ, бзэр мэкӏуэдыж. Иджыпсту анэхэм ар яфӏэӏуэхукъым. Дэ къэралым дей лъэпкъ куэд исщи, а лъэпкъхэм дызэрыгурыӏуэфынэр урысыбзэращи, ар япэ идгъэщын хуей жауэ ара я гум илъыр. Ауэ гъэщӏэгъуэныр сыт? Урысыбзэр фӏы дыдэу пцӏыхуми, Мединститут ущӏыхьэфынэкъым. Урысыбзэр фӏы дыдэу пцӏыхуми, я нэхъ институт нэхъыфӏ дыдэхэр къэщтэнщи, Москва дей Бауманым ущӏыхьэфынэкъым. Химиер пцӏыхун хуей, физикэр, математикэр пцӏыхун хуей. Урысыбзэр фӏы дыдэу зэгъэцӏыху ахэр пари умыцӏыхуу, кӏуэи еджэф уэ. Абы егупсысхэкъым. Иджыпсту фыщыдгъэгъуэзэнущ бэрэжьейм дунейм и щытыкӏэнум. Адэкӏэ ди къэхъукъащӏэ нэтыным пытщэжынущ. Все для сада и огорода. В торговом центре «Держава» большой выбор комнатных растений, грунты, удобрения, инструменты, садовая мебель. Черкесск, переулок Пролетарский 1. Дунейм и щытыкӏэ къэзыӏуатэхэм хъыбар зэрыдагъащӏэмкӏэ, Къэрэшей-Шэрджэсым мы тхьэмахуэм и кӏэхэм уэс, уэшх щыӏэнущ. Пщэдей Хьэбэз и деж жэщым щӏыӏэу зы градус иӏыгъынущ, махуэм хуабэр градус пщыкӏутӏым нэсынущ, пшагъуэр техьэ-текӏыу щытынущ, уэшх мащӏи къешхынущ, жьыбгъэри секундым метрий нэсу къыпхихунущ. Адыгэ-Хьэблэ и дежи пшэр техьэ-текӏыу щытынущ, махуэм хуабэр градусипщӏым нэсынущ, жэщым щӏыӏэр градуситӏым нэгъунэ ехынущ. Черкесск и деж махуэр уэфӏу щытынущ, Хуабэр градусибгъум нэсу, жэщым щӏыӏэр ехынущ зы градусым нэгъунэ. Къыкъуэкӏыпӏэмкӏэ жьыбгъэр къыпхихунущ секундым метр пщыкӏузым нэсу. Зимние скидки в салонах «Вятские меха» продолжаются. 30% на все. До 28 февраля. ТЦ «Панорама», первый этаж. Сурэт щӏыным и гъуазджэм псом нэхъэ нэхъ гугъуу ябжыр цӏыхум и теплъэ птхыныр. Апхуэдэ ӏэрыкӏхэу щэм щӏигъуу ди хэгъуэгум и художник цӏэрыӏуэхэм яйуэ Черкесск сурэт галереем и блынхэм щыпэлъэщ. Сурэт фӏэщыгъэцӏэр иӏэу апхуэдэ гъэлъэгъуэныгъэр щыяпэрейщ ди республикэм. Абыхэм дыхигъэплъэнщ Щакӏуэ Мусэлий. Гъэлъэгъуапӏэ щӏэплъыкӏыныгъэм кърахьэлӏахэр ерагъкӏэ щӏэгъэзэгъащ. Зи лэжьыгъэ къезыхьэлӏахэр сурэтыщӏ тӏощӏрэ ирэ мэхъур. Дэтхэнэ зы ӏэрыкӏри зи хуэдэ щымыӏэ лэжьыгъэщ. Узыӏуплъэ псоми щызыхыбощӏэр художник къэс псэкӏэ и ӏэдакъэщӏэкӏхэм зэрызыхэпщӏар. И лэжьыгъибл егъэлъагъуэр сурэтыщӏ гъуэзэджэ Хьэгъундокъуэ Мухьэмэд. Сурэтыщӏыр ди республикэм иджысту щэныкъуэм нос. Лэжьыгъэ куэд къахьа. Нэхъыбэ дыдэу мыдей зыгъэлъэгъуар Николай Кузнецов, итӏанэ сэра. Акъ Исмаил и сурэтитӏыр хуабжьу сигу ирихьа. Кияница ейр сигу ирихьа хуабжьу. Итӏанэ мыбы цӏэрыӏуэу цӏыху ятхар. Сэ куэдрэ селэжьа Керим Мхце адыгэ щӏалэжьым сытелэжьыхьа фӏыуэ. Ар лэжьыгъэ ин. Мы гъэлъэгъуэныгъэ щӏэплъыкӏыныгъэр къапщтэмэ, сурэтыщӏхэр зэпеуэм къыхэхута хуэдэщ. Апщыгъуэми бгъэдыхьэкӏэу плӏы щыӏэу ябжыр. Цӏыху къыщӏыхьэхэм я псэр зыкӏэрыпщӏар, езы художникым къызыкъуиха ӏэрыхуагъэр, нэхъ жыджэру яхэтыр. Нэхъыщхьэжыр аращи, нэхъыфӏ дыдэр гъэнэӏуэнырщ гран-при жыхуаӏэр къыхахыу. Ар ӏуэхушхуэщ. Абдежым ущымылъэпэрэпэныр куэд и уасэщ, нэфӏ-ней къыхыумыгъахуэу. Умыщӏэххэу уӏууа нэужь, уи нэплъэгъур яубыдри икӏи топлъызэр щӏалэ цӏыкӏур шэнтым тесу. Лӏыжьым и теплъэ сурэтхэм. Ахэр Хьэгъундокъуэм и ӏэрыкӏхэщ. Мы лэжьыгъэр Мухьэмэд и щӏалэгъуэм и щӏэинщ, дагъэкӏэ минрэ щибгъурэ блыщӏрэ бгъурэ гъэм итхауэ, Дадэ зыфӏищар имылъэгъуа и адэшхуэм и сурэтым къытрищӏыкӏащ. Ар си нэгу къызэрыщӏэзгъэхьэфым хуэдэурэ стхащ, жеӏэр Мухьэмэд, икӏи фӏыуи елӏэлӏащ абы сурэтыщӏыр. Сурэт щӏыным епхауэ уи щхьэкӏэ сыт псом нэхърэ нэхъ хьэлъэу убжыр щыжытӏэм, Хьэгъундокъуэм мыращ къыджиӏар. Сурэт пщӏынур хуабжьу сурэт псом нэхърэ нэхъ хьэлъэу ялъытэ. Сэ зэрыслъытэмкӏэ, шур птхынур нэхъ гугъу жызоӏэ. Ауэ сурэт ещхьу щытым пэмыщӏу и дуней еплъыкӏэр, и гупсысэкӏэр къэбгъэлъэгъуэн хуейщи, ар нэхъ гугъуу къалъытэ. Ну, хуабжьу ди гуапэщ мыпхуэдэу ди республикэм зыгуэрэ зэрырагъэкӏуэкӏыр. Гъэлъагъуэ, мес гъэлъэгъуэныгъэ фыкъакӏуэ, феплъ, хуабжьу хьэлэмэтщ. Ди нобэрей жыӏэм мыри къыдэщӏызгъужамэ сфӏэигъуэт. Ди Кавказым и усакӏуэшхуэ хъуа Мхце Чэрим дыдеджащ лъэпкъ еджапӏэ-интернату Лэдокъуэ Гуащэнагъуэ и цӏэр зезыхьэм. Абы дрогушхуэ, дроиныр. Хьэгъундокъуэ Мухьэмэд усакӏуэ телъыджэм и сурэт ищӏам сыхэплъэху зыщызгъэнщӏкъым, апхуэдизу ар сурэтыщӏым къыдэхъуащи, зэчииныгъэ ин зыбгъэдэлъа усакӏуэр гупсысэшхуэм зэщӏиӏыгъэу, и пкъыр ишауэ, дэ цӏыхухэм тхэбыбыкӏ хуэдэу къигъэлъэгъуэващ Хьэгъундокъуэм. Щакӏуэ Мусэлий Коваленкэ Александр Къэрэшей-Шэрджэсым и къэхъукъащӏэхэр. Ди къэхъукъащӏэ нэтын и кӏэм нэсащ, езыгъэкӏуэкӏар Брат Муратщ. Фӏыкӏэ Тхьэм фригъэфӏакӏуэ.